Au cœur de l'info. Priscilla Sadien. La revue de la semaine. Lundi. Réunion explicative houleuse à Barkly sur le Metro Express. Les ministres Collendavelloo, Sinatambou et Gayan quittent les lieux sous forte escorte policière. Étienne Sinatambou nie avoir filé en quatrième vitesse et explique que le chauffeur de son collègue a démarré le véhicule alors qu'il tentait de s'y installer. A okenn moman, mo napa finn gagn so dan site Barkly. Se pa seki dan nou pe ale. Dayer, si zot regard bann video, nou pe mars alez, dakor? E sa dir, be, vinn avek mwa, nou blag blage, parski nou pe al dan mem direksion. Mo dir, be ok, mo vinn ar twa. Se tou. Seki inn arive, se ke ler li rant so kote, so sofer pa kone ki mo pe rant dan loto la. Donk, li pe demare. Se tou. Pravind Jugnauth affirme pour sa part que tout ce tapage ne détournera pas son attention. Mo kone kot mo pe amenn mo pei. Bann seki fer tapaz, li koumsa sa, dan enn demokrasi, li koumsa. Pa kapav ena trankilite toultan. Bizin ena enn de ki fer tapaz. Me lezot fer tapaz, sa tapaz la pa distrer mwa ditou, hein. Li pa detourn mo latansion lor travay ki mo ena pou fer. Akoz sa, mo dir, mo priorite se konsantre, mwa ek mo gouvernman, nou konsantre nou lor nou travay ki nou ena pou fer. Nou pou fer li avek konviksion. Pa pou ena personn ki pou vinn met baton dan nou larou. Xavier Duval parle, lui, d'une perte de popularité du gouvernement. Eski bizin ena enn menas de dezord pou ki ou gagn bann minis vinn explike? Finn fer dan lapresipitasion, e mwa, mo pa trouve ki enn vizit d'1 er tan de kelke minis, e ladan bann minis pa vreman konserne par le proze, kapav reponn a bann latant bann abitan. Tou bann Morisien realize ki le gouvernman an tre movez postir. De son côté, Roshi Bhadain fait circuler une pétition dans la circonscription numéro 18 et envisage d'alerter le Premier ministre indien Narendra Modi. Nou pe koumans enn petision dan Belle Rose, Quatre Bornes, pou tou dimoun ki konpran ki pou ariv sa lavil la. Aster nou pas lakaz par lakaz, nou pou vinn get ou, nou pou fer ou konpran, pou fer ou signe, e mo pou pran sa, mo pou avoy sa gouvernman Lenn. Mo pou avoy sa gouvernman Lenn. Parski se sa kas ki gagne dan Lenn la ki pe al fer sa lavil la defigire, e mo pou ekrir enn let personelman Shri Narendra Modi, Premie Minis de Lenn, pou dir li kouma lider Reform Party, ki enn depite Quatre Bornes, li kit so pos dan parlman, e ziska zordi, li vini, vinn explik tou sa. Aster mo le li, li gete, an tout sazes, li deside, si pa sa gouvernman la, seki pe fer pou samem li ti donn kas prete. Entre-temps, la bataille légale se poursuit autour de la contestation de la démolition de la maison des Roodjoobally. Le jugement est réservé. Explication de l'avoué Kaviraj Bokhoree. Dan le sistem zidisier Moris, li pa kouma Angleter, kot ena enn dele dan lakel enn ziz bizin rann enn zizman, House of Lords, e se sa a la diskresion di ziz. Kouma anonse presedaman par bann kamarad lapres, le zizman ki nou ti pe panse, vi lintere nasional, kot nou ena 12 milion par zour pou peye o kontrakter par rapor o proze, e le zizman pa pou zordi. Parallèlement, le cas de Serge Gafoor sera entendu par le juge Bobby Madhub mardi prochain. Au cœur de l'info. Autre commentaire, celui du cardinal Piat qui plaide pour le dialogue. Pou ke le metro leze aport enn vre devlopman, pa sifi konstrir metro. Bizin ki dimoun kapav exprim zot. Bizin ki dimoun, sirtou bann dimoun ki pou inpe deranze par le pasaz di metro koste zot lakaz ou lor zot terin. Bizin sa dimoun la kapav konpran ki adaptasion pou fer pou zot, ki konpansasion zot pou ena, ki manier bann amenazman piblik ki pe detrir osi, kot nou pou gagn sa ankor, kouma bann terin oubien kouma bann espas ver, kot pou gagn sa? Zot bizin sekirize. Zot bizin konpran, zot kapav exprim zot kestion e gagn bann repons ki kapav ankouraz zot, zot rant ladan. Bann ti dimoun, zot kapav konpran tre, tre bien si nou pran lapenn ekout zot, sinpleman, kalmeman, e si nou kapav donn zot bann bon lexplikasion e bann bon lasirans. Mardi. Séquelles des événements liés au Métro Express, vague de transferts parmi les hauts gradés aux Casernes Centrales, exit le DCP Oulache, enter l'ACP Mado au National Security Service. Dans le même temps, moins d'une semaine après sa suspension dans le sillage de la non-couverture des événements à La Butte et à Barkly par la MBC, Mekhraj Baldoa fait son comeback, cela après avoir rencontré le Premier ministre. Se le mo reprimand ki finn mansione dan mo let, hein. Donk, enn reprimand, se kwa? Enn repros, hein, enn repros ki nou pa'nn kouver de enn fason tre korek, hein, lezevennman, e Ben, zisteman, kouma ou explik sa, hein? Kouma la MBC pa finn kouver, donk, se insidan la? Bon, ekoute, mo'nn donn bann explikasion o board e o Premie Minis. Bon, la, mintnan, o nivo de news, mo ena mo koleg Jagdish Jatou ki pou bizin vinn explik li kouma. Mo pena repons a se. Me ou konfirme ki ou ti donn bann direktiv, ou? Wi, wi, mo ti donn bann direktiv pou kouver levennman proprement. Au cœur de l'info. Cœur de l'info. Jeudi. Arrestation de trois prêteurs sur gage dans le sud. 30 victimes ont porté plainte à l'ICAC. Le préjudice s'élève à près de 100 millions de roupies. Zot inn fer boukou dimoun soufer isi. Boukou dimoun inn perdi lakaz. Dernierman la, mo ena enn kamarad inn perdi so lakaz, so later, tou. La, mo ena enn lot kamarad ki dan difikilte, ena enn lot inn fini met lame dan lakaz. Pa'nn kapav rande. Mo ena enn kamarad ek 13 000 roupi, li'nn perdi so lakaz. Inn monte, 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 inn ale mem. Sa kouma dir, to donn lapenn laba, to ena get zot la. Bann la pran to bann bien, me aster zour bizin retourne. Zot kit lakaz, zot ale, zot. Au port, saisie de 3200 cartouches de cigarettes valant 4 millions de roupies. Le présumé importateur, un habitant de Forest Side, et deux suspects arrêtés. Affaire Betamax, la sentence arbitrale rendue exécutoire à Maurice, décision de la Cour suprême, la STC demandera le rejet de l'ordre d'exécution provisoire. Au cœur de l'info. Cœur de l'info. Vendredi. Commission d'enquête sur Britam. How do you run this government ? Demande l'ex-juge Domah à Roshi Bhadain lors de son audition. L'ex-ministre de la Bonne Gouvernance affirme que Vishnu Lutchmeenaraidoo a induit Pravind Jugnauth en erreur. Ofet, pou mwa, sa komision danket la pa ti mem ena rezon det. E mo osi panse ki Premie Minis Pravind Jugnauth inn misled par Lutchmeenaraidoo, ki'nn rod fer krwar ki komkwa 4.3 miliar ti tom dakor avek bann Kenyan, kan sa se zame leka. Aster Pravind Jugnauth ava pran desizion ki li pou fer avek enn minis ki'nn mislead li. Le secrétaire financier Dev Manraj avait, lui, lors de son audition, affirmé que le ministère des Finances et la FSI n'avaient pas la responsabilité de vendre les parts de Britam. Au cœur de l'info. Cœur de l'info. Priscilla Sadien. La revue de la semaine.